Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi زنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى ربنا انفعنا ما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا بجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا إله إلا أنت Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi alamin. Alhamdulillahi alamin. Kita masih bersama ayat kursi. Kita masih bersama Al-Hayyul Qayyum. Al-Hayyul Qayyum. Allahu la ilaha illa huwal Hayyul Qayyum. Al-Hayyul Qayyum nazzalal kitaba bil haqq. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala 'alaikal kitaba bil haqq. Ayat kursi ayat 255. Di sana ada ungkapan yang paling penting al hayyul qayyum ataupun la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Itu juga yang disebut dalam surah Ali Imran, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala 'alaikal kitaba bil haqq. Jadi sini jelas bahwa Quran ini diturunkan oleh Al-Hayyul Qayyum. Nah, tadi Imam membaca ayat 30, 31, 32 suratul Baqarah di rakaat pertama tentang kejadian manusia. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Manusia ini khalifah, ada tugas. Kita ini ada tugas. Karena kita ada tugas di ayat 30, di ayat 31 wa 'allama Adamal asma. Tugas nomor 1 menerima ilmu. Tidak mungkin melaksanakan tugas tanpa ilmu. Macam mana nak bekerja ilmu tak ada? Jadi tugas nomor 1 wa 'allama Adamal at-ta'allum wa ta'lim. Tugas nomor 1 ta'allum, belajar. Tugas khalifah nomor 1 menimba ilmu. Itu juga ayat yang turun di surah Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra kata ulama artinya bukan baca, timba ilmu. Yani utlubul ilm. Iqra yani utlubul ilm. Subhanallah. Inilah dia Al-Hayyul Qayyum. Kita kaitkan dengan ayat di rakaat kedua dibaca Imam At-Tin, surah At-Tin. Di sana dicakap kejadian manusia itu bisa bagus, Pak. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bagus usulnya kejadian manusia ini, Pak. Karena Allah yang buat ya, Allah yang cipta. Bagus, Pak. Tapi summa radadnahu asfala safilin. Kemudian manusia yang dijadikan Allah tadi tidak ikut arahan, tidak ikut. Summa radadnahu asfala safilin. Dah ahsanu taqwim jadi asfala safilin. Subhanallah. Sudah sebaik-baik kejadian menjadi makhluk yang paling jatuh sejatuh-jatuhnya, terpuruk sedalam-dalamnya. Asfala safilin. Jatuh ke tempat yang paling rendah sekali. Illal ladzina amanu. Yang tidak jatuh, yang dia naik, enggak jatuh dia. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali orang beriman dan beramal saleh. Iman perlu kepada ilmu. Amal saleh perlu kepada ilmu. Macam mana nak beramal saleh tak ada ilmu?
Macam mana nak beriman tak ada ilmu? Sahabat Nabi dulu mengatakan, yang bercakap ini belia ya. Cakap ini belia. Barisan belia, pemuda-pemuda. Kami katanya belajar iman dulu baru belajar Quran. Fazdadna bihi al-iman. Kata sahabat-sahabat Nabi yang barisan belia, kebetulan kemarin ada majelis ilmu di pusat belia ya. Katanya kami belajar iman dulu baru belajar Quran. Quran perlu kepada iman. Orang yang tak ada iman macam mana dia nak baca Quran? Tak ada motivasinya. Iman itu basic, iman itu penggerak. Kalau tak ada iman macam mana nak ke masjid? Tengok ayat surah At-Taubah ada balik-balik sebut ya. Yang ke masjid itu orang yang beriman. Tak ada iman macam mana nak ke masjid? Ayat ini wajib dibaca oleh orang yang ke masjid, yang tak ke masjid juga ya. Halaman 189 ayat 18 surah At-Taubah. Surah At-Taubah halaman 189 ayat 18. Innama, kita boleh baca sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama ya'muru masajidallahi man aman. Allahumma ja'alna minal mu'minin ya Rabb. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Allahumma zidna imanan bika ya Rabb. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yaumil akhir. Itu saja ya. Dah cukup jadi ubat patutnya itu. Yang rajin ke masjid itu orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari kemudian. Yang rajin datang ke masjid. Ya'muru, mengimarahkan pagi, tengah hari, petang, malam. 12 bulan setahun. Bukan berkala. Bukan time Maulud, time Ramadan. 12 bulan setahun. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Rasulullah 12 bulan setahun ke masjid. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas salah. Ka'anna iqamatus salah لا تتم إلا في المسجد لأن ربنا ربط إقامة الصلاة بالمسجد. جميل عبارة جميلة جدا. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Subhanallah. Di awal disebutkannya man amana billah. Yang rajin ke masjid itu orang yang beriman kepada Allah. Di belakang dicakap walam yakhsha illallah. Takut kepada Allah, Pak. Takut dengar azan itu tidak terdengar, Pak. Takut telinga mendengar, hati tidak mendengar, Pak. La ilaha illallah. Walam yakhsha illallah. Takut kepada Allah. Subhanallah. Fa'asa ulaika ayyakunu minal muhtadin. Inilah yang orang muhtadin. Yang datang ke masjid inilah al-muhtadun, humul muhtadun. Mereka lah apa? Apa makna muhtadun? Yang betul perjalanan hidupnya. Jangan diterjemahkan dengan mendapat hidayah. Mendapat hidayah itu tidak jelas. Itulah mendapat hidayah. Kadang-kadang hidayah itu disandarkan kepada Allah, Pak. Macam tidak ada urusan manusia, Pak. Padahal urusan manusia ya. Ihdina. Bimbing kami. Betulkan cara hidup kami, Allah. Tuntun kami, pandu kami. Dalam Fatihah ya, berapa kali ihdina. Yang telah
terrealisasi, telah mendapatkan ihdina itu al-muhtadun ini. Fa'asa ulaika yakunu minal muhtadin. Inilah orang dapat bimbingan Allah, sudah dibimbing, sudah betul jalan hidupnya. Jadi cantik ya, cantik sekali dalam ayat surah Baqarah yang Imam tadi. Tugas pertama manusia ilmu. Ada buku saya baca, ada Busuhbah namanya. Ada Busuhbah dikarang oleh Al-Imam Abu Abdurrahman As-Sulami, hidup di abad ke-4 dan ke-5 Hijrah. Ada Busuhbah tajuknya. Kalau terjemah literalnya ada bersahabat, etika bersahabat. Ternyata dalam buku itu bersahabat dengan Rasul itu apa? Disebut bersahabat dengan Allah, bersahabat dengan Rasul, bersahabat dengan ahli keluarga, bersahabat dengan orang umum, bersahabat dengan jahil pun ada di situ. Bersahabat dengan orang saleh, orang alim ada di situ. Tiba-tiba bersahabat dengan Rasul, Rasul itu sahabat Anda, berteman dengan Rasul itu macam mana? Timba ilmu. Bersahabat dengan Nabi dengan menggali ilmu, karena Nabi tidak meninggalkan usin, tidak meninggalkan emas dan perak. Nabi meninggalkan al-ilm. Al-ulama warasatul anbiya. Wal anbiya lam yuwarisu ad-dirham wala dinar, innama warasul ilm. Faman akhazahu akhaza bihazzin wafir. Anbiya itu utusan Allah. Nabi itu urusan Allah. Mereka tidak meninggalkan duit. Yang mereka tinggalkan ilmu, Al-Quran, hadis. Kalau Rasulullah lah ya, Nabi lain itu lainlah ceritanya ya. Nah, Nabi itu meninggalkan ilmu. Faman akhazahu, siapa merebut ilmu, akhaza bihazzin wafir, dia dapat habuan yang banyak, lebih daripada orang yang dapat duit. Orang yang datang ke masjid pagi hari lebih daripada orang yang rumahnya paling mewah. Orang yang datang ke masjid di pagi hari lebih daripada orang yang keretanya lebih mewah. Orang yang datang ke masjid di pagi hari lebih daripada orang yang asetnya paling banyak. Apa kata Imam Ghazali? Bacalah ya Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali itu mazhabnya mazhab Syafi'i. Di sana dicakap apa? Dah selalu disebut kalau orang itu datang sembahyang berjemaah, tak kira subuh kah, zuhur, asar, maghrib, isya, kalau orang itu datang salat berjamaah, dia datang, tapi imam dah baca Fatihah, dia barukan takbir, Allahu Akbar. Terlambatnya tidak sampai setengah menit, mungkin 25 second, 20 second saja. Terpulang lah ya, berapa panjang dibaca imam tu doa iftitah tadi. Doa iftitah itu banyak jenisnya, paling kurang ada 3-4 jenis. Kalau orang itu datang sembahyang berjamaah, imam dah baca Bismillahirrahmanirrahim, baru dia Allahu Akbar. Nilai kerugiannya, kata Imam Ghazali, nilai kerugiannya melebihi semua aset dunia ini. Dikumpulkan duit dunia ini semuanya, kerugian orang yang datang terlambat tadi tidak dapat di-cover dengan semua kekayaan dunia ini. Itu terlambat takbiratul ihram. Macam mana dengan orang yang full salat subuhnya? Kalau terlambat sedikit saja nilainya tidak dapat diukur dengan kekayaan dunia. Macam mana dengan orang salat? Itu maka Rasulullah mengatakan, kalau muslim yang bermasalah itu tahu hebatnya hikmah keuntungan di sebalik solat fardu berjamaah isya dan subuh, dia mesti datang walaupun merunggau merangkak. Subhanallah. Orang dulu ya, sahabat Nabi, ada terjadi di antara mereka orang ini dah sakit tenat nak meninggal, tapi panca indera masih berfungsi, telinga masih berfungsi, masih mendengar azan. Hayya 'alal falah, masih didengarnya. Dia sudah mau meninggal, dicakap sama ahli keluarga, bawalah babah ke masjid. Cakap sama anaknya, bawalah ayah ke masjid. Iya, ayah kan sudah uzur sangat ini.
Tidak sampai hati ayah mendengar ayah hafalah tuh. Kalau ayah duduk di rumah tidak sampai hati, tak tega perasaannya. Dibawalah ayah tadi ke masjid. Sembahyang maghrib, belum habis sembahyang, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Cerita si buta itu semua tahu ya. Cerita si buta itu semua tahu. Si buta datang ke masjid, ya Rasulullah saya ini buta. Kadang-kadang ada orang yang menemani saya, kadang-kadang tak ada. Di Madinah ini kadang-kadang ditakuti ada ular ke apakah. Saya tak nampak, saya buta. Boleh tak saya sembahyang di rumah? Bah, bisa tak kata Rasulullah. Sekejap, belum jauh dia jalan. Mari lu. Dengar tak azan? Dengar pulang katanya. Oh, enggak boleh. Mesti datang. Coba ya. Macam mana nak amanu wa amilus salihat? Wa 'allama Adam al-asma. Karena belajar dulu. Macam mana dengan amanu wa amilus salihat? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Galilah ilmu. Apa arti bismi rabbikal ladzi khalaq? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Apa artinya? Bukan baca dengan nama Allah, belajar dengan nama Allah. Kata ulama, belajar atas nama Allah, atas tugas titah perintah Allah. Allah yang suruh kita belajar. Mestilah kerja keras ya. Teringat lagi cerita tukah, cerita orang tukang gali kubur tukah. Sebelum COVID kasih itu ceritanya. Dia kerja tukang gali kubur. Ini kisah benar. Ada bukunya, ada ceritanya, ada ceramahnya di YouTube. Kerjanya tukang gali kubur. Itu kerjanya. Sawah ladangnya tukang gali kubur. Satu hari datanglah jenazah. Jenazah ini ahlul jannah. Dimasukkan ke kubur, kuburnya di taman surga. Indah, luas, wangi. Dia tak pernah melihat benda ini, dah bertahun-tahun tukang gali kubur. Ini nampak satu reality yang luar biasa hebat. Rebah dia. Pingsan dia tengok indahnya taman surga bagi kubur orang yang ditanam tadi. Orang ramai di sana, orang lain tak nampak, dia saja yang nampak. Diceritalah, kamu tak nampak kah? Enggak katanya. Orang macam tak percaya sama dia. Dia kerja tukang gali kubur. Wah, karut nih kata orang tu. Pertama, yang kedua datang lagi jenazah. Sama juga ceritanya. Kuburnya jadi taman surga. Dia tahu jenazah ini anak kepada seorang ibu hajah. Dia tanya ibu tu, Hajah, apa usulnya cerita anak kita ini kan? Yang pertama tu kuburnya taman surga. Yang kedua ini juga belum pernah terjadi ini selama saya menggali kubur. Kata ibu hajah ini, anak yang pertama itu meninggal masih belajar, menuntut ilmu. Talabul ilm. Wa man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Subhanallah. Ya Rabb, yassir lana al-ilm. Yassir lana talabul ilm ya Rabb. Ada jaminan Nabi, siapa yang rajin belajar, mudah nak masuk surga. Orang tadi kata si ibu meninggal masih belajar. Yang kedua macam mana pula? Yang kedua dia tak belajar, tapi dialah yang belanja saudaranya yang belajar itu. Wa yumawwil yunfik lahu. Dia sponsor. Kalau kita tak nak belajar, tak ada peluang belajar, sponsorlah. Tapi kalau dua-dua tidak, bahaya tuh. Belajar tidak, sponsor tidak. Doa tidak.
Yang pertama meninggal dalam belajar. Yang kedua anaknya juga dia tak belajar tapi dialah belanja adiknya yang belajar itu. Dua-dua jadi ahli jannah. Apa yang terjadi akhirnya? Akhirnya tukang gali kubur tadi tinggalkannya kubur. Pergi cari ulama ke masjid. Di sana kalau pergi ke masjid ada ulama. Nak belajar pergi ke masjid. Pergi ke masjid jumpa orang alim, berjumpa syekh, berjumpa maulana, berjumpa tuan guru. Belajar. Tuan guru tanya, kamu dah dekat umur 50 baru kamu belajar? Di mana kamu selama ini? Ya tuan guru, tantu baru tengadah. Dan nampak realiti taman surga itu baru kan nak belajar bah katanya. Selama ini saya hanyut menggali kubur, tapi tak ingat nak masuk kubur. La ilaha illallah. Dia tukang gali kubur tapi tak ingat kubur. Ingat ustaz saja. Satu kubur sekian dapatnya. Satu kubur sekian ringgit. Itu je nampaknya. La ilaha illallah. Subhanallah. Sekali ditanya oleh syekh, kenapa kamu ini kan? Dah dekat 50 baru nak belajar. Ya tuan guru, terimalah saya. Belum terlambat saya rasa ini. Saya yakin bila saya belajar, insya-Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Belajar dengan nama Allah, atas nama Allah, bukan dengan kehendak sendiri. Allah yang suruh belajar. Belajar. Jadi orang alim dia. Anak cucunya orang alim. Subhanallah. Begitulah ya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tadi summa radadnahu asfala safilin illa allazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Orang beriman beramal saleh dia tidak jatuh. Selain iman dan amal saleh jatuh. Radadnahu asfala safilin. Kalau iman tak ada, amal saleh tak ada, down. Quran yang jamin. Summa radadnahu asfala safilin. Kemudian manusia tadi yang bisai tadi ahsana taqwim jatuh sejatuh-jatuhnya, terpuruk sedalam-dalamnya, illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali iman dan amal saleh, orang ini falahum ajrun ghairu mamnun. Ganjarannya, balasannya tidak putus. Ayah beriman, ayah beramal saleh, ibu beriman, ibu beramal saleh, ayah meninggal, ibu meninggal, pahalanya hidup melalui anaknya, melalui masyarakatnya, melalui dakwahnya. Mudah-mudahan kita tergolong di dalamnya. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Allahumma zidna wa la tanqusna. Wa akrimna wa la tuhinna. Wa atina wa la tahrimna. Wa athirna wa la tu'thir alaina. Wa adina warḍa'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik. نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يحيى قيوم برحمتك نستغيث يحيى قيوم برحمتك نستغيث يحيى قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا إله إلا أنت فإنك نعم المولى ونعم النصير فإنك نعم المولى ونعم النصير فإنك نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.